Gisɔ ma ka kɔ̃ ya hama baka saa na yi nɛ. Wa ka kɔnɔ gari ko. Kɔnɔ gari saa ma kumi saa kasɔ suwa ma gira gibe baka tau dɔra dɔra sina. Ye swa sɔ saa sɛki. Adama gisɔ sɛki ko ko. Sɛkiwa. Yɛ sãa bɛsɛn kɔnɔ gen gari. Deeman swa sɔ. Mana wene gan sãa hinɛ. Bɛsɛn sina bɛsɛn mɔ. Deeman bira gia. Mana wene ban sãa hinɛ. Deeman yɛn ti bɛsɛn bɛsɛn ha wugibo. Mana wene sɔ ka deeman yɛn nɛrɛ. Mana ma wene gan sãa hinɛ deeman yɛn swa sɔ. Yɛ dia gisɔ so ko ka sɛki. Na yoro wa ko ka ma fa ye ko ye sɔn na sɔn ko ya. Hɛrɛ ko ka. Tɔ, na kɛ wa a ti tusia. Tɔ, ne na lafiya usini. Na kama sio. Amma wa ka lawa ni. Tɔ, na go biru dia. Ne na Tafarki. Baban, Tafarki. Tafarki Baban. Baban na. Tɔ, ne he wa, un ka he ba to ni. Un ka ba to, ma un buko. Un ma un buko. Gambaru ma mi. Tɔ, fa ya gemo deeman gari, yin gani. A mɛra, a wɛn deeman kɔn. Si go giara sue. Hakika. Ne ba ma ne Tafarki Baban na. Ba ne a ma tɔn ti ba ma ye wa ba ne, ne na sa wi ko na deeman gari, ne ko na sino deeman wo lo sawara ma. Ba ma ti ba ma ya, Tafarki ye gira mi se, buko mini, buko go bira na ma. Deeman a buko nɔmɔ a. Tɔ, sake so, na nɔmɔ. Sake so, Tafarki ye ge Gambaru ma. Ona Gambaru ma de. Mɛ na mi sa be hende ma kɔn. Sake so, deeman ye nga mi. Ye nga mi. Wɛn mɛ na deeman ye wɛn baru. Wɛn baru. Ba ne deeman. Wɛn deeman ye. Ya, ye sukuma mi. Amma sara ye ti na kin ganu muna na. Demi wa. Deeman wa. Baturebe ye ba mɔ culture. Bɛ français bɛ ha coutume. Ya mɔ coutume. Demi a mi. Tradition. Deeman a mi. Wa wa gari yirua. Gari yirua. Tɔ ye kpro sara ye buri ne. Sa ye buri ne. Sa kwa kpro ye wuna ne. Sa kwa kpro ye wuna ne. We ne ko nde su ye wuna ne. Demi sa ko ye wuna ne. Sa tubu mban gari na koko. Ane demi. Demi sa ye kaka tɔn tubu. A dunia ha demi. Demi. Demi ye sa de wan carte d'identité. Carte d'identité. Ye yan so si boko tu wane am. Bose ni so sa dali. Batɔn wa, Yoro wa, Gambaru wa, Ibo wa, Nupe wa, boye bate kota wa. Bɛsɛn demi ye ko de basun wuna na. Tɔ. Demi yi sɔ, yen ye ba de basun wuna na mi, yen ye sa nɛnɛ, sa deeman mi, beni ba kua, ma ha ye simi, bɛ hɛn deeman mi. Ye wa si wa, demi si a si wa, deeman, wɛn tɔmba mɔ. Wɛn deeman mi. Wɛn deeman mi. Hakika. Wa nɔmɔ. Sɔn sɔn. Tɔ. Demi yin ga, ye soko pisu so si ya, bɛ hɛn baru. Bɛ hɛn demi a mi. Ye ko de baka sun tubu ba tɔmba mi. Yoru ga na mi o ga mɔ, Yoru mɔ kuta ko. Wi demi ge ya mi. Bɛ hɛn demi ge, ya demi sara ka di. Bɛ hɛn demi ge, dia mi sara kune. Bɛ hɛn demi ge, ya mi soko siri. Tɔ, ye kpo demi yi, ya deeman. Ye wa ma si, ba wɛn taka kwa si wa deeman. Wɛn deeman. Wɛn deeman. Yawa. Atuba, sake so, ye ya kwa wɛn tradition. Nyame. Tɔ, kwa wɛn deeman de. Deeman, wɛn wɛn demi si. Demi. Mɛ na deeman ya yɛrɛ ha demi si ndi. Sa demi ndi ya. Nyame. Deeman yara. Yawa. Demi yi ma, ya sa ya kɔsimɔ. Ye wene ya kɔsiba. Ye wene ya kɔsimɔ. Saran ka saran. Saran ka saran. Domi a mɛra, bɛ hɛn demi ge wa. Ye yan ka tɛn waru mana. Waru mana, mɛmɛ. Tɔ, mɛna ye yan ka tɛn waru mana mɔ, n wene ai kɔsiba. De mɛ lu. Ye lu. A mɛra, a ba kparu da ma ba tɔn mu da ka de mɔ mu giru ge kuro wuya ba ka tɛn. Ba tɛn a nɛ a kɛ a ka wi kpɛ. Boro be ba na, be nɛ i wi dimɔnɔ, ma ka ma wi wa ka kpɛ. Wi ma kpa mɛ. Wi kpa. Tɔ, wi kpa mi nɔ, a mɔ bɛsɛn deeman. Na ma, wi ya ba ka kpɛ. Se wi diro, a wi kua. A ni a wi kua. Mɛ san. Ina mɔ nu. sɔ̃, mɛ̀ n sãa. Ya nasiara Tafraki baba na kipane Tafia Useni ko ka tu dede. Ye mɛ ka kuna so. Yawa.